Proscht Neijohr, ihr liewe Leit, oder wenn ihr net aus de Palz seid, frohes Neies. Oder wenn ihr en Kater habt, frohes Neies. Ja, ich bin sehr, sehr froh, euch 2017 wieder begrüße dürfe in alter Frische zu Let's Play The Walking Dead uff Pälzisch. Und ich hoff, mir können den Weg wirklich wieder gut mitenanner gehe. Und im letschte Johr und in de letschte Episode war ma stehe gebliwwe, als ma mit alle Leit gerett hen und jetzt weeß jeder in de Grupp, dass de Lee en verurteilte Mörder war. Und mir hen e Kreide-X gsehe und dodruff spreche ma jetzt ach gleich mal die Clementine a. Hey, Clementine. Hey, Lee. Do you have any pink chalk? No, it's gone somewhere. Do you want blue? No, no, it's okay. Psst, Lee. Okay, hat er was für uns? I found something. What is it? I found this piece of pink chalk and a scuff of it over by the gate. Okay. Really? Totally. I was combing the scene for clues Yeah, Duck, I got it. Good job. Das is doch schon mal was. Alter, guck net so eklig. Kleiner Freako. Cool. Duck findet dich super klasse. Ach du liewi Zeit, was ein Kind. Ah. Nee, mein Fall is er wirklich net. Den kann ich ja gar net sage, dass ich en verurteilte Mörder war. You didn't break the flashlight, did you, Duck? No, Mom and Dad won't let me touch any of their stuff. Ja, das kann ich nachvollziehe. That's probably for the best. Der wird ja sogar schon vom Lee gedisst. Ohne dass ich mal Kommentare dazu mach. The chalk? You found the scuff here? This is gonna sound crazy, but you're not involved, are you? No, I'm a good guy. Ja, der is. Er is zwar einfältig und blöd, aber er is net bösartig. Das muss man wirklich sage. Er is wirklich kein bösartiges Kind. Have you found anything else? Just the chalk. I also found some bugs underneath the stairs. Don't tell Clementine. Okay, I won't. Ich glaub, en Lügner is es ach net. Stay inside the gate. I will, I will. Der is ach zu einfältig für größere Lüge oder Komplotte. Er is nervig, aber er is en guter Kerl. Stay inside the gate. I will, I will. Okay. Kann ich das net aufmache, das Tor? Oder wie sieht's denn aus? Na? Oder muss ich mich erscht... Ah, nee, hier. Hier is die Kreidespur. Die muss ich mal angucke. Okay. Somebody was over here too. See, I did good, huh? Ja, hat er gut rausgefunde. You did. I suppose I should go out there and look around. Okay, so schalte ma's frei, dass ma rausgehe können. Okay. Ja, du bleibst drin. Ich will dich net drauße in Gefahr wisse, junger Mann. Das neie Johr hat grad frisch angefange, do will ich kein Kind uff'm Gewisse habe. Those bandits gave us hell. They've been quiet for days now. Ja, is ach besser so. Gucke ma uns do mal um. Im Gitter. Aha, do is e Tüte. Was is in dere Dutt drin? Oh. Medikamente. Bitch. Kein Wunder, dass es ruhig is. Do scheint wohl jemand Tauschgeschäfte mit de Bandite zu mache. You haven't come up with anything, have you? I came up with this. It's got a bunch of meds in it. It was in a grate on the outside wall, and there's a sign on the other one. Holy fuck. Ja. Yeah. Okay, we line everybody up. Everybody. Ja, verdächtig is aber erscht mal jeder. Stealing from that supply is the same as slipping into your room at night and cutting your throat while you sleep. Ja, so arg jetzt net, aber es is schon heftig. What is the difference? What if Clementine gets sick and we don't have what we need? Ja. What the hell? You don't fucking steal from us! Who the fuck is that? Oh oh. People out there. Hoppla. We ain't fucking around! What do we do? Oh, Lily. shit. They're gonna start Ja, breaking oh doors in a Scheiße. second. Lily, what the hell are you? Stall 'em. What? Just keep 'em talking. Okay. Whatever it takes to stop him pulling the trigger. You made the biggest mistake of your life! Jetzt hämmer Problemche und das gleich am Neijohr. Das gibt's doch net. Drew, stop putting your boot to these doors! Okay. Hold it, asshole! Take it easy. Ah, reizende Kerle. You think this shit is gonna get you what you want? You best get the fuck out of here. Listen to this hard motherfucker. What will it take to reach a deal? About twice as much as you've been giving. Ach Gott. Got it. Done. Is that so? Well, I suppose we ought to hash out some terms then. I don't like no hash. Man, shut up or I'll... Super. Oh shit! Und jetzt bist kaputt, Männel. Die lassen sich auch sehr leicht austricksen, do die Knabe. Zack. In de Berzel geschosse. Okay, jetzt hämmer's mit der ganze Crew zu tun. Get back there! Smoke him out! Wow. We gotta get out of here! No shit! Get those bastards! Cover our people and get them to the RV! Okay, jetzt kommt's zur Action hier. Wo sind se dann? Ja, do sind welche. Go around, shit-brain. Back there! Okay. Wo sind dann noch welche? Ah, do is einer. Gott, noch einer erwischt. Get over here, hurry! Alle drei abgeknallt. Get inside! Oh, Katjaa, hang on! Schaffen mer. Ih. Where is he? He's hiding behind that van. Dann mache mer die Kerle noch platt. Hoppla. Na. Okay. Aber jetzt. Den auch noch. Okay. Na. Im Lauf kann ich se wohl net erwische. Hurry, come on! Clem, get inside the RV. It's gonna be okay. Go! Wow, wow, wow. Nein, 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 nein. Hau ab, du Walker. Okay, weiter geht's. Get in the RV. Screw her! Let her stay! Oh, das is hart. Das is hart, Kenny. Eigene Leit zurücklasse is schon brutal. Okay. Walker sind kaputt. Da kommt noch einer. Zum Glück muss ich net haargenau ziele. Nur in etwa grob avisiere. Okay. Lilly, last chance, get down here! Ja, das kann Jimmy verteidige. Wahrscheinlich ohne Vorräte oder sonst was einfach durch. Ja. Trophäe erhalten, Aufbruch. Jesus, are you okay? I'm fine. I'm fine. Oh shit, oh shit, oh shit. I'm sorry. Everything's fine, Ben. Everything's not fine. We need to figure out how this happened. We just lost everything. Well, we're lucky as shit to have this RV. And nobody died. Ja. Man's head is split open. I'm fine. Somebody in here caused this. Settle down back there. The bandits have had our number for weeks. This is different. Somebody was working with them. Whoever it was was slipping them our meds. They didn't get their last package, so they attacked. Calm down back there. That's nuts. Darüber können wir aber sprechen, wenn wir in Sicherheit sind. Outside the wall. It's true. So, Carley, is there something you want to say? Please, We have to get it out of you then. Back off. Hallo? You're in no position to make demands. Wieso ausgerechnet die? Whoa, whoa, whoa. You're just pointing fingers. I didn't just come up with this. I've had my suspicions. Probably not the best time, Lilly. Ja. Not now. When? Look at what just happened. Carley's trustworthy. She's not a traitor, Lilly. Thank you, Lee. She can fight her own battles. Unless there's something going on here that implicates you both. Don't be ridiculous. Hallo? Like, look, maybe we should vote. Carley wird sich das merken. Vote? What? Just look. Carley's a stand-up gal, and maybe this was all just a mistake. We need to look at the facts. Let's calm down, we'll eat, and we'll deal with it. Yeah, let's do that. Es reicht mal, Lilly, die macht ja die Lage nur noch schlimmer. We know something's going on and we can get to the bottom of it if we keep our heads. I know what we found. I know, Lily. I know. Nobody was stealing anything! Was it both of you? What? Sag mol, die is ja wirklich wie eine Inquisitorin hier. Das geht gar net. Die schürt nur Paranoia und Streit. I don't like where it's headed. Look me in the eyes and tell me you didn't have anything to do with it. Lily, lay off of him. I. Hoppla. What's going on up there? I hit something. We gotta stop. All right, well, we can deal with this now then. Alter. Wenn's an mir ging, tät ma die Alt mol K.O. schlache und bis ma in Sicherheit sin und dann kenne ma in absoluter Ruhe drüber redde. Lily. Weil die werd sich net beruhige und die macht alle nur verrickt. Und schürt hier nur Streits. Der zappelt da noch. Kenny, the RV has some surface damage, but there's a walker trapped underneath. God damn it. Everyone keep your eyes peeled. You know what? We shouldn't just kick you out. We should hear what everybody thinks. I think you should chill out. I'm not gonna take this. You can push Ben around, but you can't push me around. I'm really sorry you feel that way. I'm starting to think maybe it was both of you. No! Ah, this dumb fuck walker. You okay over there? Yeah, yeah. Son of a Ben, bitch. You have no other options. Leave him alone. You can tell me Es war jemand anderes. Komm. Everything will be right as rain. There's no way it was Carly. It was somebody else. It could have even been someone sneaking into our camp. That's ridiculous. That's what you think? Yes. Okay, fine then. Kenny? I don't know. Fuck. Just stop, would you? Well, Ja. your vote counts for you and Katjaa. We don't need all these votes. What do I have to do for you to trust me? I'll do anything. I'll do watches for months. Huh, the hell you will. I'll get Der more is food, wirklich am Arsch. medicine, anything. You Just think any of that is good now? Just let me stay, please. Mann, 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 was e, God, please. was e Tante. Pathetic. Look at you. He's broken, Lily. I can see that. Do we need any more evidence than this? Fuck Sag evidence. mol. Stop treating him like this. Shut up, Carly. Ugh, I've heard enough out of you. Kenny, what's it gonna be? Just give me a damn minute. Ben, you have until that walker is dealt with to tell me it was her and not you. Stop this. You're torturing him. No. Ben! Stop. This is about trust, and I've never trusted you. Lily, lay off. I can't, Lee. You know I can't. Thank you, Lee. Please listen to him. Please don't kick me out of the group. We won't. Tell me. Now. There. Blah. I got him. Please, let's just get back in That's the not RV. happening. You think you're some tough bitch, don't you? Like nothing can hurt you. But you're just a scared little girl. Get the fuck over it. Take a page from Lee's book and try helping somebody for once. Okay. Now, what the fuck's the problem? Ach du Scheiße. Was eine blöde Sau. Grundlos das Mädel abgeknallt. Drop it. Absolut grundlos aus reinem Hass das Mädel abgeknallt. Na toll. Und die war echt zu was gebrauche, die Carly. Jesus Christ. Get in. We're leaving this crazy bitch. Ja. She couldn't be trusted, Lee. I swear. Please. Die kommt net mit. Das war net so wie beim Lee. De Lee hat in einer absolut eklige Situation getötet, wo er betroge worre is. Und die hat aus reinem Hass getötet. You're not coming with us. Die wird rausgeschmisse. Die out here. Du hast Lily gezwungen, zurückzubleiben, ja. Murderer, Lily. We can't have you with us. I'm a murderer? You've had Lee with you this whole I don't care what he did before. Okay, gut, dass ich's net gesagt hab, sonst wär das jetzt erscht zur Spruch komme. I was trying to protect all of us. I don't have anything left. Get in, Lee. Let's go, you guys. Soll se dort drauße in der Wildnis verrecke. Ich mochte die sowieso eigentlich nie. Die und ihren Vater war mer immer zuwider. Hat sich ja als gut erwiese. Die is in dere Situation, in dere Welt is die so unter Hochspannung, dass die jeden und alles umbringe würd, nur weil's ihr in de Kopp passt. Weil's ihr grad in de Kram passt. Nee, die is absolut scheiße, die Fraa. Soll se grad bei de Leiche vun de Carly bleiwe un iwwerlege, was se do Widerwärtiges gemacht hat. Das is nicht zu vergleiche mit dem, was de Lee gemacht hat. Soll se entweder abhaue un iwwerlewe oder soll se sich beiße losse un verrecke. Lee? Um die is es echt net schade. Boah, un so eklig das ach is, ihr liebe Leit, an derer Stell mach ich hier mein Cut un mir sehn uns ach sofort wieder in de nächste Episode an Neijohr zu Let's Play The Walking Dead Season 1 uff Pälzisch. Bis gleich, ihr liebe Leit. Speak to you up here. Bis gleich.